Okay, welcome back, brother sister. Okay, 我收到很多 PM 很多 message about how to choose a dishwasher. So today 我 go in depth， 我自己怎么选 dishwasher. So I'm also like a normal Asian family 啦，我不喜欢 dishwasher 的，我觉得是撩尾啦，又顶味，然后又不懂洗得干净吗？讲真的，我们华人喜欢煮这种咖喱这些吗？它真的洗得掉吗？这样油的东西。所以后面我第一家 dishwasher 是人家送的，所以我用了差不多第一家用了差不多8年。I fall in love with it。那我不可以没有 dishwasher， 它洗得比我面还干净。讲真的 ，Nice。So basically dishwasher 怎么样把它东西洗得干净 ？So basically 很多是靠这个东西叫做这个 tablet。So 这 tablet 本身 OK 不是拿来玩的啊，这 tablet basically 是来帮你，还像我们的 detergent washing detergent 一样，它帮你 dissolve 掉那些 stubborn stain on 那个 pot 或者盘。So once 这个东西被 soften 了过后，对吗？它会用很 high temperature 的水来帮你洗干净。So like 70 degree, 50 degree, based on 你用什么 mode itself 啦。So 我没有 answer 你 question 对吗？到底什么选 dishwasher？ So basically 看你的 budget 在哪里啦。OK, dishwasher 有很多种，你看像 maybe 这个，他们有从最便宜的到最贵的。像我跟你讲过，有从400块、500块，all the way 到2、3千块，分别在哪里？便宜的 dishwasher 对吗？他们没有 drying effect， 他们 basically 叫做 drip drying， 就是洗完盘过后对吗？它的盘会在那边慢慢 drip， 就到干为止。比较贵一点的 dishwasher 呢，它有一种就是叫 steam drying。So what does steam drying do? So basically using balance residue of 那个 heat 对吗？帮你 basically steam dry 你的 plates。But 它有一个 problem 是因为如果你们没有开 in time after 那个 drying 对吗？一样啦，因为里面闷嘛，是 water vapor， 它会有 water droplets。那他们有一种东西叫做有些 brand 叫做 zero light drying， 我不要 emphasize 那个 brand 啦。有些他们叫做 steam drying， 他们有一个 special 的 drying 的那个 capacity to 帮你 absorb away 那些 moisture，so to keep your plate all this dry。So 不一样的 budget 就拿到不一样的东西啦。还有一些的 price difference 就是他们的 country of origin 咯，有些是 Europe 做的，有些是中国做的。我 personally 通常我用了这样多年的 dishwasher 啦，我喜欢用的就是 as long as 它有一个 basic drying steam function， 我就很开心了。不管它 market 有人都跟你讲什么，它有 quadlets 的那个 spray arm、double spray arm、up down spray arm， 我觉得不用这样在意啦。然后呢，只要省水、省电，等洗得干净，后面有 drying，I think this is more than enough. That's all we want 啦。So， 如果你有任何疑问 ，comment below。有什么 specific models 你要basically analyze， 我自己会 direct PM 你，给你我自己的 personal advice 啦。Thanks for watching. Please help me like and share. This is TLJ Home Solution. Your home, our solution.